it takes. Yog vim li cas koj yuav tsum tau hlub thiab pab koj tus kheej ua ntej? Nyob zoo and welcome to Learn with Dua. Yog hais tias no yog koj thawj thawj zaug pom kuv, txhob nco qab los mus nyiam thiab raws kuv qhov page es koj thiaj li kawm tau nrog rau kuv. Kuv yuav muaj ib qho piv txwv nrog rau ib zaj dab neeg coj los mus piav qhia rau koj yog vim li cas koj yuav tsum tau hlub thiab pab koj tus kheej ua ntej, koj thiaj li yuav mus hlub thiab pab tau rau lwm leej lwm tus. Qhov piv txwv ntawd yog thaum koj mus caij dav hlau, ua ntej lub dav hlau ntawd yuav ya, lawv yeej qhia rau koj hais tias cov kev cai hauv lub dav hlau yog li cas, thiab yog hais tias muaj teeb meem, koj yuav pab koj tau koj tus kheej li cas. Yog koj muaj ib tug me nyuam nyob ntawm koj ib sab es lub dav hlau ya txog ib nta ntuj es pa tsis txaus los yog oxygen tsis txaus ces lub oxygen mask yuav poob saud los. Koj yuav tsum tau muab lub mask ntawd coj los mus looj koj ua ntej koj mam li muab koj tus me nyuam lub mask coj mus looj rau koj tus me nyuam. Yog vim li cas? Vim hais tias koj yuav tsum tau pab koj tus kheej ua ntej, koj mam li pab koj tus me nyuam. Yog koj pab koj tus me nyuam ua ntej, tsam thaum ntawd koj pa tas koj pab tsis tau koj tus kheej yuav zoo li cas? Leej twg yuav los mus hlub koj cov me nyuam? Leej twg yuav los mus pab koj tus me nyuam? Yog li no pab koj tus kheej ua ntej. Los mus rau zaj dab neeg kuj los mus rau ib tsev neeg, hauv lawv tsev neeg tsuas muaj tib tug neeg uas thiaj mus muaj lub tshob mus daus dej puag nram kwj deg coj los mus pub rau lawv haus. Lawv tsev neeg ib leeg muaj ib lub khob, thaum lawv haus lawv qhov dej tas lawm ces kuj tas lawm, tus neeg ntawd tsum tau rov qab mus nqa dej puag nram kwj deg coj los mus hliv rau lawv haus mas lawv thiaj li tau dej haus. Yog li no muaj ib hnub tshav ntuj kuj kub thiab sov sov tag kev, ces tsev neeg ntawd nqhis nqhis dej tag kev ces tus neeg ntawd nws kuj txhawj xeeb nws kuj hlub heev, ces nws ntshai tsam lawv tuag dej ces nws kuj rau siab ntsuj tso khiav mus puag nram kwj deg daus dej nrad coj los pub rau nws tsev neeg haus. Ces nws txoj kev txhawj nws txoj kev hlub rau nws tsev neeg, nws cia li hnov qab hlub nws tus kheej, nws cia li hnov qab pab nws tus kheej, nws cia li tsis nco qab pub dej rau nws tus kheej haus. Txog thaum kawg nws kuj khiav los mus ntog tuag ntawm ib tog kev vim rau qhov hais tias nws cia li tuag dej lawm, nws tsis nco qab pub dej rau nws tus kheej haus. Li no nws pab tsis tau rau nws tsev neeg. Yog li no txhob hnov qab los mus pab thiab hlub koj tus kheej ua ntej es koj thiaj yuav mus los mus pab tau rau lwm leej lwm tus, pab tau rau koj tsev neeg. Txhawb yus tus kheej ua ntej, tsim yus lub dag lub zog kom muaj dag muaj zog, muaj laj lim tswv yim plab plaws, yus thiaj li muaj lub rab peev xwm los mus hlub tau yus tsev neeg, los mus pab tau yus tsev neeg, thiaj li pab tau rau lwm leej lwm tus. So it's okay to say no. So hopefully that was helpful. Ntseeg tau tias qhov no kuj yuav pab tau rau nej. Yog hais tias nej kuj nyiam thiab kuj ho pab tau rau nej, txhob hnov qab coj mus share rau nej tsev neeg. Dhau li ntawd lawm mam li ntsib nej dua rau lwm daim video.